おはようございます。おはようございます。よろしくお願いしまよろす。しくお願いします。Panchakalptarvishya kripasindevacha patitanam pavanibhyo vaishnavibhyo namo namah. Gaur Premanande Haribo. Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Yashodanandana Jaya Vraja Janaranjana Jaya Yashodanandana Jaya Vraja Janaranjana Daya Jamunati Ramanachari Jaya Girivaradhari Jaya Jamunati Ramanachari Jaya Girivaradhari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Go Premanande Hari Hari Bo Om Namo Bhagavate Vasudevaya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  Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayam Udiraye. Welcome, dear devotees. 皆様ようこそ。 At any time, for the personal touch, please feel free to turn your cameras on. いつでもいいですから、どうかその触れて手姿を見せてください。 If you're skydiving, it's okay. スカイダイビングしてても OK です。
We don't mind seeing the view from the sky. 空から見るということも。Okay, today is the Srimad Bhagavatam, and we're going from 10:3:46. 今日はシュリマッバガバタン第10巻3章46節です。Shri Shuka Uvacha It yuk vasid daris tushnim Bhagavan Atma Mayaya Pitro Sampashyato Sadyo Babhuva Prakrita Shishu. I'll do the word for words before we do the chanting. Shri Shuka Uvacha. Shri Shuka Uvacha. Shri Shukadev Goswami said, Shri Shukadeva Goswami は言った。Iti uktva. Iti uktva. After instructing in this way. このように教えてから。Asit. Asit. Remained. のままだった。Hari. Hari. The Supreme Personality of Godhead. 思考人格心は。Tushnim. Tushnim. Silent. 沈黙した。Bhagavan. Bhagavan. Lord Vishnu, the Supreme Personality of Godhead. 主ヴィシュヌ思考人格心は。Atma Mayaya. Atma Mayaya. By acting in his own spiritual energy. 主ご自身の精神エネルギーにおいて活動することによって。Pitro Sampashyato. Pitro Sampashyato. While his father and mother were factually seeing him. 主の父母が実際に主を見ていた間。Sadhya. Sadhya. Immediately. 即座に。Babhuva. Babhuva. He became. 主はになった。Prakrita. Prakrita. Like an ordinary human child. 普通の人間のような。Shishu. Shishu. A child. 子供。Shishukovacha It yuktvasidharis tushnim Bhagavan Atma Mayaya Pitro Sampashyato Sadyo Babhuva Prakrita Shishu Shishukovacha It yuktvasidharis tushnim Bhagavan Atma Mayaya Pitro Sampashyato Sadyo Babhuva Prakrita Shishu Shishuku Uvacha It Yukt Vasid Darista Tushnim Bhagavan Atma Mayaya Pitro Sampashyato Sadyo Babhuva Prakrita Shishu Dozo. Shri Shuka Uvacha Iti Yukt Vasid Daristu Shunim Bhagavan Atma Mayaya Pitroho Sampashyato Sadyo Bahuva Prakritaha Shishu. Shri Shuka Uvacha Iti Ukva Siddharistushnim Bhagavan Atma Mayaya Pitro Sampasyato Sadhyo Bhabuva Prakrita Shishu. Hare Krishna. Iti Yukta Ashita Haritoshnim Bhagavan Atma Maya Pitro Sampasyato Sadmo Bhabuva Prakrita Shishu. Translation, Shukadev Goswami said, after thus instructing his father and mother, the Supreme Personality of Godhead Krishna remained silent. In their presence, by his internal energy, he then transformed himself into a small human child. In other words, he transformed himself into his original form, Krishnastu Bhagavan Swayam. Purport as stated in Bhagavad Gita 4:6. Oh, excuse me, go ahead. はい、翻訳です。シュカデバゴスワミは言った。このように父母を教育してから思考人格心クリシュナは沈黙なさった。それから父母の前で主の内的エネルギーによって
主はご自身を小さな子供のお姿に変えられた。言い換えれば、主はご自身を本来のお姿に変えられた。クリシュナスルバガバンスバヤン。As stated in Bhagavad Gita 4:6, Sambhavam Yatmamaya Ya. Whatever is done by the Supreme Personality of Godhead is done by his spiritual energy. Nothing is forced upon him by the material energy. This is the difference between the Lord and the ordinary living being. The Vedas say, Parasya Shaktir Vivadaiva Shuyate Swabhaviki Jnana Balakriyacha, from the Shvetashvataru Upanishad 6:8. It is natural for the Lord to be untinged by material qualities, and because everything is perfectly present in his spiritual energy, as soon as he desires something, it is immediately done. The Lord is not Prakrita Shishu. Prakrita Shishu, a child of this world. But by his personal energy, he appeared like one. Ordinary people may have difficulty accepting the Supreme Controller God as a human being because they forget that he can do everything by spiritual energy. Atma Maya. Non-believers say, how can the Supreme Controller descend as an ordinary being? This sort of thinking is materialistic. Srila Jiva Goswami says that unless we accept the energy of the Supreme Personality of Godhead as inconceivable beyond the conception of our words and mind, we cannot understand the Supreme Lord. Those who doubt that the Supreme Personality of Godhead can come as a human being and turn himself into a human child are fools who think that Krishna's body is material, that he is born, and that he therefore also dies. Dozo. はい。解説、バガバットギータ 4-6 で、サンババーヤミミアートママヤヤと言われているように、思考人格心がなさることは何でも主の精神的エネルギーによってなされます。物質エネルギーが主に強要させることはできません。これが主と普通の生物の違いです。ウェーダーは言っています。プラシアシャクティルヴィビッダイバシュルーヤテスワバーヴィキジャンマバラキリヤチャシュベータ・シュバッタラ・バニシャット 6-8。物質的性質で性質の影響をお受けにならないことは主には自然なことです。自然なことで全ては主の精神エネルギーにおいて完全に存在するので、主が何かをお望みになれば、それはすぐになされます。主はプラークリタシシュ、この世界の子供ではあられませんが、主ご自身のエネルギーによって普通の子供のように権限なさいました。普通の人々は、主が精神的エネルギー、アートママーヤヤによってすべてをすることがおできになるということを忘れているので、思考の支配者である神を人間の子供として認めることが難しいかもしれません。信じない人たちは思考の支配者が普通の人間のように降臨なさることがどうしてできるのでしょうかと言います。このような考え方は物質的です。シリラジーバ・ゴスワミは思考人格心のエネルギーを想像も及ばない、つまり私たちの言葉とマインドの概念を超えていると認めなければ、私たちは思考史を理解できないと言っています。思考人格心が人間として降りてきて、ご自身を人間の子供に変えることがおできになるということを疑う人たちは、クリシュナのお体が物質的で、主は生まれて、それから主も死ぬのだと考えるほど愚か者です。はい。In Srimad Bhagavatam, 3rd canto, 4th chapter, verses 28 and 29, there is a description of Krishna's leaving his body. Maharaj Parikshit inquired from Shukadeva Goswami, when all the members of the Yadu dynasty met their end, Krishna also put an end to himself and the other family
And the only member of the family who remained alive was Uddhava. How is this possible? Shukadeva Goswami answered that Krishna, by his own energy, destroyed the entire family and then thought of making his own body disappear. In this connection, Shukadeva Goswami described how the Lord gave up his body, but this was not the destruction of Krishna's body. Rather, it was the disappearance of the Supreme Lord by his personal energy. シリマッバガバタム第3編第4章第28節から第29節に、クリシュナがお体を去られる記述があります。マハラージャ・パリキシトは、シュカデバ・ゴスワミに、ヤドゥ王朝のすべての人たちが死ぬとき、クリシュナもご自身を終わらせ、そして生き残った家族は唯一ウッダバでした。このようなことがどうして可能なのですかと尋ねました。シュカデバ・ゴスワミは、クリシュナがご自身のエネルギーによってご家族全員を絶滅させ、それからご自分のお体を消滅させるとお考えになったと答えました。これに関してシュカデバ・ゴスワミは、主がどのようにお体をお捨てになったのかを述べました。しかしこれはクリシュナのお体の破壊ではありません。むしろ主ご自身のエネルギーによる思考主の消滅でした。はい。Actually, the Lord does not give up his body, which is eternal, but as he can change his body from the form of Vishnu to that of an ordinary human child, he can change his body to any form he likes. This does not mean that he gives up his body. By spiritual energy, the Lord can appear in a body made of wood or stone. He can change his body into anything because everything is his energy. Harasa Shaktir Vivadaiva Shuyate has clearly said in Bhagavad Gita, Binna Prakritir Ashtada. The material elements are separated energies of the Lord. If he transforms himself into the Urcha Murti, the worshipable deity, which we see as stone or wood, he is still Krishna. Therefore, the Shastra warns, Arche Vishnau, Shiladir Gurushu Naramati. One who thinks that the worshipable deity in the temple is made of wood or stone, one who sees a Vaishnava guru as an ordinary human being, or one who materially conceives of a Vaishnava as belonging to a particular caste, is Naraki, a resident of hell. The Supreme Personality of Godhead can appear before us in many forms, as he likes, but we must know the true facts. Janma karma chanme divyam evam yoveti tatvata. By following the instructions of sadhu, guru, and shastra, the saintly persons, the spiritual master, and the authoritative scriptures, one can understand Krishna, and then one makes his life successful by returning home back to Godhead. 実際に永遠である主はお体をお捨てになりませんが、ヴィシュヌのお姿から普通の人間の子供の姿に変えることができ、主は主が好きな姿の何にでも変えることがおできになります。このことは、主がご自分のお体をお捨てになるという意味ではありません。精神的エネルギーによって、主は木や石で作られた体の中にも現れることがおできになります。すべては主のエネルギーなので、主はどんな体にも変えることがおできになります。プラサーシア・シャクティール・ビビッダ・イーバ・シュルヤテー。バガバッギータ 7-4 は、ビンナ・プラクリティール・アシュターダハ。物質的要素は思考主の分離されたエネルギーであるとはっきり言っています。主はご自身を礼拝すべきご神像、つまり石や木として私たちが見るアルチャームールティにご自身を変換なされば、それでもそれはクリシュナであられます。ですから、シャーストラはアルチェ・ビシュナウ、シーラ・ディール、グルー・シュ・ナラ・マティヒと警告しています。寺院で礼拝すべきご神像を石や木や石でできていると思う人、バイシュナバのグルを普通の人間であると見る人、
あるいはバイシュナバを特定のカーストに属していると物質的に考える人はナーラキー、地獄の住民です。主はお好きなように多くの姿の中で私たちの前に現れることがおできになりますが、私たちは本当の事実を知らなければなりません。ジャンマカルマチャーメディビアンエーバムヨベッティタッタバタハバガバギータ 4-9 サル、グル、シャーストラ、つまり聖人たち、指導者、そして権威ある経典の教えに従うことによって人はクリシュナを理解することができ、それから神の家に戻ることによって自分の人生を成功させます。はい。Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshuran Militam Nina Tasmai Shri Gurave Namaha Namashishtam Manamapi Shachiputram Atra Sarupam Shirupam Tasyagrajam Uruparim Maturim Goshtavatim Radha Kundam Kiribaramaho Radhika Madhavasham Prapto Yasa Pratita Kripaya Shri Tannatosmi Hey Guru Gyanadadina Bando Swananda Data Korunaika Sindo Vrindavana Sinahita Avatar Prasida Radha Pranaya Prachara Matsamo Nasti Papa Manaparadi Chakaschana Parihare Pilajame Kimbruve Purushotama Yivatinam Yata Yuni Yunam Cha Yuvatau Yata Mano Pinamate Tadvan Maname Ramatam Twayi Bhumau Skalita Paranam Bhumir Eva Valambanam Twayi Jata Paranam Tomeva Sharanam Prabho Govinda Balave Radhe Prarte Tomaham Sada Twadiyam Itijana Tu Govindo Mam Twaya Saha Radhe Vrindavanadi She Karanam Rittavahani Kripaya Nijapadabja Dasamayam Pratiyatam Hantaya Madra Balahari Dasavaryo Yadrama Krishna Charanashvarasha Pramodaha Manam Tanoti Sahago Ganayostayo Yatpaniyasi Vasakandana Kandamulai Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktivinoda Nityaina Mineche Namirhate Sharamuli Nam Tite Chere Nityaina Mineche Namirhate Sharamuli Nam Tite Chere Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Here we find that Krishna is a person. ここで私たちはクリシュナが人であられることがわかります。In the Sri Upanishad, it is said, Hiranmayena patrena satyasya pihitam mukham tattvam pushana pavrenu satyadharmaya drishte. A devotee is praying, my Lord, please remove the dazzling effulgence of your transcendental rays so that I can see your form of bliss. シリーパニシャットで言われています。ディボーティーたちは祈っています。どうぞあなたのその輝きというものを見せてください。He's the supreme intelligence. 主は思考の知性です。Anything that we see in the world that has order comes from his intelligence. 私たちがこの世界で見るものすべては主のその知性の命令から来ています。That's why we're able to study the world, because it has order. それが私たちがこの世界を研究することであって、それが主の命令です。If everything was randomly appearing with no connection between one thing and another, there would be nothing to study. すべてのものがもう自分が何でもいいように
アットランダムにいろんなことが出てくるとすれば、それに関しては私たちは何も研究する必要はありません。Therefore, in the beginning, there's the Supreme Personality of Godhead. 最初に思考人格心がいらっしゃいました。And after everything in the material world is wrapped up and has gone back inside the body of Mahavishnu, the Supreme Personality of Godhead still exists. そしてすべての物質的なものはその後ろの方から思考人格心、ビシュヌのところから出てきています。Ahameva sameva gre nanyad yat sarasat param tasmadaham tareshascha. The Srimad Bhagavatam says, Yovishisheta sosmyaham. Krishna says in the Srimad Bhagavatam that I'm the beginning, the middle, and the end. シリマッバガバタムでクリシュナは私は初めであり、真ん中であり、そして終わりであるとおっしゃっています。So we're used to talking to people. 私たちはよく人々のことを話します。We don't talk to the walls and we don't talk to the ground or the sky. We talk to a person. 私たちは空に向かって話したり、それから虫に言ったりとか、あるいは土に向かって話すのではなく、人に向かって話をします。We also can't have a relationship with something impersonal. 私たちは非人格的なものとは何も関係を持つことはできません。What do you think? Can you love the sky? でも、あなたは空を愛することができますかと思うかもしれません。Sky's impersonal, so you can't love it. 空は非人格ですから、あなたはそれを愛することはできません。When we love elements of nature, we love that there's order behind them. 私たちが愛するときには、その愛の背後には命令があります。When we see a beautiful rose, for example, we have a sense of awe of how well it's designed. It's very delicate, it smells beautiful, and it's graceful. 私たちが例えばバラを見るときには、その姿がとても美しくて良い香りがして、もう本当に素晴らしいとそのように思います。And when we see the miracle of a seed, how it's tiny, it's dried up, but then it turns into a living entity, a plant, we are amazed. 例えば私たちが何かものの種を見たとして、それが育っていって大きくなったときに、その時に私たちは驚きを感じます。And similarly, when we smell the fragrance of the earth, we think this is something that is inspiring. 私たちが土の匂いを嗅ぐときには、それは私たちに何かを与えるような、励ますようなものであると感じるかもしれません。But still, just by appreciating nature or the beauty of a rose specifically, we're not satisfied. それでも私たちは例えば自然のものを見て、そしてバラの美しさとかそのようなものを見ても、それでもまだ十分には満足することはできないかもしれません。We desire an ocean of happiness. 私たちは海のような幸せを望みます。But by just observing the external feature, the material nature, we only get a drop of happiness. ただ私たちが物質的な自然のその外の姿を見るとき、それはただ幸せのただ一滴であるに過ぎません。So where is the ocean of happiness? どこに幸せの海があるのでしょうか。It resides within the supreme personality of Godhead, the person who is the origin of all things. すべてのものの本来のもの、源である思考人格心の中にそれはあります。Tvayam bujaksha kila sattvadam ni samadhina veshita chetasaike tvatpada potena mahatkritena kurvanti govatsapadam bababdim. Srimad Bhagavatam says that the Lord is the source of everything else. シリマドバガバタムは主がすべてのものの本来
源であると言っています。But is that Lord something impersonal? 主は何か非人格的な方でしょうか？ No. Tvayam bujaksha ki lasat vadami. He's lotus-eyed. 違います。主は蓮の目をしたお方です。蓮の花の目をしたお方です。It means he has eyes, he's a person. ということは、主の目、それは人であるということです。He has a face. 顔もお持ちです。He has intention. そしてその自分の意思というものをお持ちです。He has intelligence. 知性もあります。He has a sense of humor. そしてユーモアの感覚もお持ちです。He dresses expertly. そして、主はとても上手に服を着ます。He's the best linguist. そして、主はもう最も素晴らしい言語学者であられます。He's the best musician. 最高のミュージシャンです。He's good at all the arts. すべての芸術に長けていらっしゃいます。He's very fun to be around. そして、どこにでも私たちは主を見ることができます。Those who know him love him. 彼を知る人、主を知る人、その人たちは必ず主を愛します。In the material world, everyone's looking for that loving relationship with Krishna. 物質世界ではすべての人はクリシュナとの愛の関係を探しています。But the material energy cheats us and gives us temporary relationships. しかし物質エネルギーは私たちを一時的なエネルギーによって騙します。In the material world, a great hero sometimes becomes infamous after it's revealed that he has some fault. この物質界ではある素晴らしいヒーローが時にはその不名誉なことになるようなことも起こります。Like a famous athlete. 例えば有名な、アスリート、運動家って言えばいいのかな、アスリート。Everyone loves the athlete and thinks, oh, I want to be like him. 皆さんアスリートが好きで、私もああいうふうになりたいと思っています。But then the athlete grows old and he's not so good anymore. でもそのアスリートは年を取ってもうそんなに素晴らしくはありません。And everyone thinks, oh, he used to be good and he's no good anymore. 昔は良かったけど、もうこれ以上必要とされていないと。But Krishna's always good. でもクリシュナは常に素晴らしいです。And he always wins. そしていつも勝ちます。Even when he pretends to lose, it's a winning situation. もう負けたように見えてふりをなさっても、それはその状況になっているからです。Sometimes he allows his friends to defeat him in wrestling. 時には主はレスリングをしてて自分がおまけになるような役を演じられます。But that's out of love for his devotee. それは主がディボーティを愛していられるというその方法です。And once Krishna left the battlefield when Jarasandha came to attack. ある時にクリシュナが戦場を離れた時、ジャラサンダが来ました。But that was only a strategy. それはただの戦略でした。After all, he defeated Jarasandha 17 times on the battlefield. 結局、主はジャラサンダを戦場で17回、勝利しました。So every parent wants to have the perfect child. すべての両親はもう完全な子供が欲しいと思っています。But children have some fault. They grow up and they don't like their parents anymore, or they don't do what the parents say. しかし子供たちはある時にはその欠点をしたり、過ちを犯したりして、もう親に何も言ってほしくないと思うようになったりします。
This is called Prakrita Shishu. これがプラクリティタシシュと呼ばれるものです。A material child. 物質的な子供。But Krishna is not a Prakrita Shishu. He's not a material child. クリシュナはプラクリティタシシュ、物質的な子供ではありません。Even as a child, his body is transcendental and unlimited. クリシュナは子供であっても、そのお体は超越的であり、無限です。After all, when Krishna was just a child, he lifted Govardhan Hill and kept it on his little finger for 7 days. 結局、クリシュナはゴバルダナの丘を7日間小さな指で支えられました。Even as a baby, he had killed Putana, 赤ちゃんの時でさえプタナを殺されました。Bakasura, ワカスラム、 Trinavarta, トゥルナーバルタ、 Shakatasura, シャカダースラ、 Agasura, アガスラ、 Arishtasura. ディシュタシュラ。He killed all these demons who were very powerful yogis. 主はこれらのとても力を持つヨギであるこれらの悪魔たちを全部殺されました。But Krishna's body is not like a regular child or a regular human. クリシュナの体は普通の子供あるいは普通の人間のようなお体ではありません。His body is Sakchit Ananda. It's full of knowledge, bliss, and eternality. 主のお体はサチとアーナンダ、知識と喜びに満ちたお体です。Once, when Brahma was in confusion, he sat down to meditate on a solution. ある時、ブラマーが一人、寂しいところで瞑想をしていて、こんがらがった話があります。And as he was meditating, then the Lord came out of his nostril. その瞑想している時に主が鼻の穴から出てきました。And then he grew into a gigantic size as Lord Varaha. それはシュブラハのような大きなその大きさになりました。The Lord appeared as Vaman, like a little small child Brahmana. シュはバーマン、小さなブラマナの子供としても現れました。But then he grew to the size of the universe. しかし、彼はその宇宙全体の大きさぐらいに大きくなられました。Lord Matsya appeared as a tiny little fish. シュマツヤも小さな魚で現れました。He asked the king, Sachavatra Muni, he said, please save me from the bigger fish. そして、その小さな魚はマツヤは、王様に、大きな魚から私を救ってくださいと言いました。And after that, he grew to a gigantic size, millions of miles long. しかしその小さな魚はもう最後はとても大きな、もう何百万マイルもあるくらいの大きな体の魚になりました。So the Lord's known as Arukrama, one who performs wonderful pastimes. ですから主はルクラマ、素晴らしい遊戯をなさるお方として知られています。Nobody can perform pastimes like Krishna. クリシュナのような遊戯をすることができる人はいません。And at the same time, in Vrindavan, he plays the part of a son, a small child, or a friend, or a lover. 同じようにブリンダーバンでも主は小さな子供、友達あるいは恋人、そのような遊戯をなさいました。But he's no ordinary son or friend or lover. He's the Supreme Personality of Godhead. しかし、そこの人たちは小さな子供、普通の友達、恋人とあるというふうに思っていて、思考師であると思っていませんでした。So the meaning of God or the Supreme is the one who has unlimited potency. He can do anything. 神あるいは思考人格心、その意味は無限の力をお持ちであるお方、それがその言葉の意味です。
So that's Krishna. He can do anything. そのような方がクリシュナです。クリシュナは何でもできます。And if one dedicates his activities to Krishna, もし人が自分の活動をクリシュナに捧げれば、if one meditates on Krishna, クリシュナを瞑想すれば、 one serves Krishna, クリシュナに奉仕をすれば、 then that person becomes transcendental. そのような人は超越的になります。So this is the practice of devotional service. これが献身奉仕の修練です。Krishna says, Manmana bhavamad bhakto madhyaji mam namaskuru mami vaishyasi yukvaiva manama parayanaha. That just think of me, become my devotee, worship me, offer everything to me. ただ私の献身者になって私を礼拝し、そして私に捧げ物をただしなさいと。After all, we have to think of someone. 結局私たちは誰かのことをいつも考えています。And we have to dedicate our energy to serving somebody. そして自分が持っているエネルギーを誰かに捧げなくてはいけません。So why not serve Krishna? Why not think of Krishna? ですから、なぜクリシュナのことを考えないんでしょうか？クリシュナに奉仕をしようと思わないんでしょうか？ And one may say, well, I can't see Krishna. I don't know how to think of him. 私はクリシュナを見ることができないから、どうやってクリシュナのことを考えることができるだろうかという人がいるかもしれません。But Krishna is so kind, he comes in the form of the deity so that we can see him with our materialistic eyes. しかし、クリシュナは非常に親切なので、私たちの物質的な目で見ることができるように、ご心情の姿を持って私たちにその姿を与えてくださっています。And you can feel the satisfaction of serving Krishna's senses in the form of the deity. そしてそのディーティの形をしているクリシュナに、クリシュナに私たちの感覚を捧げることによって私たちは満足を感じます。About 2 weeks ago, one of our dear devotees here at ISV had passed away. 約2週間前に ISV の私たちの愛するディボーティーがこの世を去られました。She was a great cook. 彼女はとても素晴らしい料理人でした。She always wanted to cook for Krishna. いつもクリシュナのために料理したいと思っていました。And she always wanted to feed the devotees. そしていつも献身者に食べ物を食べてほしいと思っていました。She was so attracted to cooking for Krishna that was all she could think about. I want to cook for Krishna. And she was always making arrangements to cook and cooking. 彼女はいつもクリシュナのために料理をしたいと考えていましたから、彼女はいつも考えていることはクリシュナのこと、クリシュナのために料理をすることでした。So this is different from somebody who works in a restaurant cooking to make money. これはあるレストランでお金を稼ぐために料理をする、そのような人たちと彼女のその違いがそこです。A couple of weeks ago, Nira Akula and I were in Vrindavan. 2、3週間前、ニラクラさんと私はブリンダーバンにいました。And when we came into New Delhi in the airport, we have to walk through the duty-free shop. 私たちがニューデリーの空港に行ったときに、デューティーフリーだから税金がない店へ行きました。Their duty-free shop, they sell lots of perfume. そこではもうたくさんの香料、香水が売られていました。So in Vrindavan, also in Loi Bazaar, you can also buy perfume. ブリンダーバン、ロイバザールでも私たちはそのような香水を買います。But it's all meant for offering to Krishna. でもそこの香水というのはクリシュナのためです。When somebody buys perfume in the duty-free shop and he thinks, oh, I'm going to give it to my girlfriend, that's different from buying some perfume and thinking, I'm going to offer this to Krishna. ある人はデューティーフリーの店で
この香水を自分のガールフレンドにあげようかなと思って買うかもしれませんが、ブリンダーバンではクリシュナのことを思って、これはクリシュナのために買う。それは違いがあります。Anyarahura sambhavad, anyarahura sambhavad. Iti shushumidhiranam yenas tadvichakshire. One result is obtained by offering to the Supreme, and a different result is it comes from offering to the materialistic side of life. もし私たちが思考人格心に何かを捧げるとすれば、私たちはそれを物質的なことのために捧げるのとその違うということがわかります。So we can dress the deity, we can bring food and cook for the deity, we can offer perfume to the deity. ですから私たちはディーティのために服を着せたり、料理をしたり、そして香水を買ってきてつけてあげたりするようなことをします。And by doing that, we'll become purified. そのようにして私たちは浄化されます。Sarvapadi banir muktam tapratvena nirmalam hrishikena hrishikesha sevanam bhaktiruchite. If you serve the senses of Krishna, then your senses become purified. 私たちがクリシュナの感覚に奉仕をすれば、私たちの感覚もそのようになります。And also, we can serve Krishna by teaching other people about him. また、他の人にクリシュナに奉仕をすること、そのことを教えれば。In the Bhagavad Gita, Krishna says that one who teaches the science of Bhagavad Gita to other sincere people, that person is the most dear to me. クリシュナで、バガバットギーターでクリシュナはおっしゃっています。バガバットギーター、その科学を本当に誠実な人に教えれば。And we can also distribute Krishna's books to people. そして、人々にクリシュナの本を配れば。They're not ordinary books like novels or the newspaper. その本は小説とか新聞のような本ではありません。They're completely transcendental. 完全に超越的な本です。And similarly, we can chant Krishna's names. そして同じようにクリシュナの皆を唱えれば。So if you chant a material name like Coca-Cola, you say Coca-Cola, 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 you don't become purified. 物質的な名前、例えばコカ・コーラ、コカ・コーラっていうふうにずっと唱えても、私たちは絶対に浄化されることはありません。But if you chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, because Krishna's name is Divyam, it's transcendental, then you become purified. ハレクリシュナ、ハレクリシュナ、クリシュナ、クリシュナ、ハレハレ、ハレラーマ、ハレラーマ、ラーマ、ラーマ、ハレハレと、クリシュナの皆を唱えれば、その皆は超越的で違いますから、私たちは浄化されます。So we can try. We'll chant Hare Krishna just for a minute. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Gaur Premanande Haribo. Hari Hari Bo. Haribo. Haribo. One more. Yeah. Okay, one more. もう一つお願いします。Happy tune. 楽しい。Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. 1 second. Chotto matte kudasai. はい。はい。Battery for 100%. Connected to iPhone. Connected to iPhone. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Gaur Premanande, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo, Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada. Thai Gaur Premanande, Hari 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 Bo. Shri Japan Yatra Ki Jai, Transcendental Book Distribution Ki Jai, Srimad Bhagavatam Ki Jai. Hare Krishna. Hare Krishna。 Thank you, everybody. 東京の桜が咲きましたよ。 Dear Srila Prabhupada, dear Shri Shri Nitai Gaur Sundar, dear Shri Shri Radha Govinda, Jagannath Baladev Subhadraji, if you so desire, please let us spread the holy names all over Japan so everyone wants to come out of the office buildings and chant and dance in the street and give prasadam from house to house, and everyone can be happy all over Japan. Thank you for considering our request. Everyone who believes in this prayer in part or in whole, please say Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare
Vanchakopaluruscha Kripasindhaveva Vaisesika Prabhu ki jai. Gaur Premanande Haribo Haribo Hare Krishna. ありがとうございました。ハレクリシナ。先週のハリナマ、秋葉原、雨1時間やみました。お、買収すごいですね。はい、自費でありがとうございました。すごいですね、本当。でもこれから花が咲くから、ハリナマも楽しいですよね。そうですね。はい。ハリナマ日和です。皆さん、時間がある一緒に、はい。明日また雨だそうですよ。雨多いですね、春先はね。しょうがないですね。はい。雨の日も心をハレークリシナって言って歌ってます。すごい。そのダジャレみたいななんか。完全にダジャレだと思います。いつももう藤沢特に風が強いんですけど、寒くても。ああ、そうですか。でも負けず、雨にも負けずって宮沢賢治で。これはハレークリシナって叫んで歌ってるんですよ。寒いので。でもなんか花がやっぱりあると、そんだけで楽しくなりますよね。そうですよね。はい、春です。はい。今年は寒かったしね。ハリナマの季節です。みんなハリナマに行きましょう。ハレクリシナ、ありがとうございます。チャイタルマンガラさん、通訳ありがとうございました。いいえ。ありがとう。